Storyteller London. Pentangan tenbiang ya ka jingi tu kana ka penta ka pesan jong ukun pongka ti kawi was banda ai ku blai ka pang nam ta jong pi ki hap ki bedet lang bada ka jing pet jong pi kani ka channel Storyteller London menda kala dap silak subscribers ti ku blai sibu ni pi ti sengap ngani tu kana bangan peteng biang ya kani kana ukun pongka hadian bu ni ukun sim uladap ya ka jingi tho shongkurim hangta mau bat ka lok jong u kila lek balik shao ya ka kami national wish kila lek bat kila poi hashnong maria poi hashnong ka kami kam itu shu yu henry da kala pe maha bat ka di kun balak kendet ba uni ukun ulat phong da ki jansim hangta ka kami ka yam ba ka jauman ba ka kendet bat ka lengo pa pe yelo kun hangta kun uong yame ngin lek no pangin lek sa no syakai kat sim jonga kum tau lai alam no bak ya ka kami sya kahima kaba ulas nsyamo badaya kani kapor baki nriu benai jong ka jingthia jong ka sim kuti muni kalakut kas im kuti muni kala kendet na batia bat kala pej iki kmat sugi jai kumbang lai thui pi bakas im kuti muni kathia nriu benai bat ka pej nriu benai klemtia kumta maria kendet kapet ya kaparuk siar ya cakabu bat kaparuk siar kamnon su hangta ka yang jaj berkelengo syai kaparuk siar ka keli na ki sipai jongka syanu kaparuk siar kelah henry umdan bajwa kumnure kayo pet ya kakti balatho lada gadi kaparuk siar kadai ka jongpa kas im kutimani sawanwa syabasep kasngi bat syabangan nubnai hangta kani kasim kutimani kala lumya ki sipai ki swar berkhot nakamta pandit wat ya kaprokser kala pen krek pen krum pat kala krek kala riam ya ledi bat ki tiar sama pandit wat ya kani kaprokser onda kila lek daki kulai pat kila poi akata ka ying sim pat kala rung hang ta ying sim kumta kala yo i ya kaprokser bat kala kali manu betu ya kaprokser jonga manu bon ra ya kani kaprokser hani ya thok loy lam gumta ngan penyap lut kat badan hang ni hang tau news im wong ki kuon jonga shilu kita ki kuon wan rak loy ya ki hang ni kum tau sim ula khot kita ki armut ki kuon sim onda ki lawan hajang ka kuti meni kal kali mano bawan ra ya kani ka paruk siar kini ki kuon sim ki ong dei mangi bawan ra ya kani ka paruk siar nang no pio ya kani ka paruk siar kim tem kim nang shu ban juma namar ba umdei maki balik sim ya kini ka proksiar naka ying jongka henry dei kun pongka hangta ka kutimuni sei da ko lam bat ka krai yaki baror hangta kini ka kutimuni gong sadang don kun shu ne ulius iem om em lada mem don kun shu ngan krai ya mem da hangta ulius iem ulak kyu pat ulak ting hakam khadu yo kun pongka yau baru ulalen nadu badangka tang banlat kemen sim ulong ngadang don sawi kun walam kloy yau hang ni menta hakmat jonga hang tau ni sim ulong ap ko sim kendran ap kendia hakata kapor ula pha ya ki spai jong u bandit wat yo kun pongka onda kila lik wat serta ka yeng syarut nong ya ka ula be ya ki nadu dangre hendak da poi hang tai yeng umdan badon syu onda kini ki spai Pergi menteri kala kali syai lajak kun pongka ki paramarjan hang ta ki ong bo ula long sim syakoi pat kahima hang ta kila sutu ban wot kini ki spai kila lek balik wat yo kun pongka onda kila lek bet kila poi hakata ka ying sim jong kun pongka ki ong po sim udon kam yapi wong balik sim udon kam yanga kum yanga kun pongka kum yanga kun klem pa yanga baduk hatu sim udon kam mo kum yang au syakri em us im udon kam yipi te udon kam syaipi lada pimwan pi us im on sasyapnya hakata kapor kun pangkaong ap nganda sumswa em don kam kerki belai menta ande kun pangkaong ap ngan sumswa hang ta kilek phai biang ban lek yetu us im ba ong bo kun pangka umpat don por panwan ap udang sum ndakila ap katno kanuru umwan syu kun pangka ka kutimuni
kalau ong ngan penyap no ya mementa lada memwan yalam yu to kun namar ba metok hang tau la pa biang ye ni kispai ban let hayeng jong tau kun bongka ondau la poi le ong biang u ba usim udon kam ap udon kam kerki edo kata lada pimwan ka jing im jung u ka don hatimir menda ong ap ngan di syaswa ong em dan kam ban le nyok menta te ong em ngan di syaswa hang taki le je tu biang usim ong un sawan spang ka kutimuni hang tau ong kala ra ya ko lam bet ong ngan penyap no ya memda mar blame meding botok ko ble shibun on tang biang la shy. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.